Nyob li ntawm ntu no ces kuj yog Nkauj Lig ntu 18 kiag lawm thiab. Thov cov caw tag nrho ib tsoom phooj ywg los nrog kuv mloog zaj me dab neeg Nkauj Lig ntu 18 ntawm no, seb kuv yuav muab tham mus zoo li cas. Thaum uas Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd tau dhia tus dej ntawd tag, ces kuj ua rau cov tub rog tsis paub hais tias xyov yuav caum Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd qab li cas. Ces cov tub rog ntawd thiaj li tau thim rov qab mus tag nrho lawm. Nkauj Lig nkawd tau raug tus dej no tshoob los ib qho uas deb kawg nkaus, nkawd thiaj li mam los khuam rau tim tus ntug dej. Nkauj Lig thiaj li hais rau Nkauj Mim hais tias, yog vim li cas koj tseem yuav tuaj pab kuv ua tus dab tsi thiab? Koj puas paub hais tias nws yog ib qho uas txhom sij tshaj plaws li, txhom sij txog rau qhov hais tias wb yuav luag khiav tsis dim ntawm pab neeg no. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li hais kiag hais tias, vim hais tias koj yog ntxhais huab tais ne, nws yeej tsis zoo heev lawm qhov uas kuv yuav tsum tau pab koj. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li hais kiag rau Nkauj Mim hais tias, koj saib kuv zoo li cas xwb? Nyob ib qho dhau qho ua ib tug neeg tsis muaj vaj tsis muaj tsev li no los yuav yog ib tug ntxhais huab tais. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li hais kiag hais tias, txawm li cas los koj yuav tsum rov qab los yog ib tug ntxhais huab tais zoo kom tau xwb xwb. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li hais rau Nkauj Mim hais tias, ua tsaug qhov uas koj tseem saib rau kuv qhov zoo. Nkauj Mim thiaj li hais kiag hais tias, txawm li cas los kuv yuav tsum coj kom tau koj tawm kom tau ntawm sab qaum teb no mus rau sab qab teb xwb xwb li, koj tsis txhob txhawj. Thaum uas Nkauj Mim hais li ntawd tag nrho, ces Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd kuj tau sawv kev tsees ntawm thaj chaw ntawd los mus nrhiav txoj hau kev uas yuav rov qab tig los mus rau sab qab teb lawm. Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd kuj tseem los los txog ntua rau ntawm ib lub zos. Nyob rau ntawm lub zos no nws kuj tsis loj tsis me, ntshe yuav muaj txog li ntawm 20 los 30 lub qhov muag tsev, los yog hais tias yuav muaj txog li ntawm 20 los 38 neej. Thaum uas Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd los txog ntua rau hauv lub zos no, kuj hnov suab qaib suab npua quaj ntsoog nrooj zom zaws. Tab tom tav kiag li lub caij 4 5 moos tsaus ntuj ntawd, cov uas mus liaj mus teb nyob rau ib cheeb tsam zej ntawd ces lawv kuj tseem tab tom los tsev zom zaws. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li hais kiag rau Nkauj Lig hais tias, txawm li cas los hmo no ntshe wb yuav tsum tau so nyob rau ntawm lub zos no ib hmos tso, nyob rau tag kis sawv ntxov es wb mam li rov qab mus dua. Tam sim ntawd ces Nkauj Lig thiab Nkauj Mim nkawd tseem ncig ncig hauv lub zos no, los txog ntua rau ntawm ib lub tsev, tseem pom kiag ib tug niam tais pog laus tseem zaum rau ntawm ib lub qhov rooj tsev, tseem tab tom khaws khaws ib co nplua nplej nyob hauv lub vaj txuv. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li hais kiag rau Nkauj Mim hais tias, cia wb mus noog tus niam tais pog laus pem seb lawv tus thawj tswv zos lub tsev yog lub twg, es wb mus thov lawv tus thawj tswv zos seb nyob rau hmo no nws ho puas yuav kam wb los so rau hauv lawv lub zos no. Thaum uas Nkauj Lig thiab Nkauj Mim nkawd los txog ntua rau ntawm tus niam tais pog laus no, Nkauj Lig thiaj li noog kiag tus niam tais pog laus no hais tias, thov txim os niam tais, nyob rau hauv nej lub zos no es nej tus thawj tswv zos lub tsev yog lub twg ne? Tam sim ntawd tus niam tais pog laus ntawd mam li tig ntsia kiag tuaj rau Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd, ua cas yog ob tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus, ib leeg ces nws yeej zoo lawm ib yam. Tam sim ntawd tus niam tais pog laus ntawd thiaj li hais kiag hais tias, o, peb tus thawj tswv zos lub tsev ces yog kiag lub uas siab siab nyob kiag ntawd ntawd xwb, neb mus kiag qhov no rau ntawd ces yog kiag lub uas siab siab ntawd xwb os. Tam sim ntawd tus niam tais pog laus ntawd thiaj li hais tus mus ntxiv kiag hais tias, ob tug me ntxhais, yog neb yuav tuaj mus ua dab tsi? Raws li kuv saib neb mas zoo nkaus li neb tsis yog cov neeg uas nyob ib cheeb tsam ze nyob rau ntawm thaj chaw no na. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li hais kiag rau tus niam tais ntawd hais tias, yog kawg os niam tais, wb tsis yog cov neeg uas nyob rau ib cheeb tsam ze ntawm no kawg. Wb yog neeg dua kev los dhau rau ntawm nej lub zos no xwb, tiam sis tsaus wb ntuj lawm es thiaj xav los thov chaw so nyob rau ntawm nej lub zos hmo no xwb os. Thaum uas Nkauj Mim hais li ntawd tag, ces Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd thiaj li txawm los kiag rau ntawm lawv tus thawj tswv zos lub tsev. Thaum uas Nkauj Lig nkawd los txog ntua rau ntawm lub tsev siab siab uas tus niam tais pog laus tau qhia rau Nkauj Lig thiab Nkauj Mim nkawd, kuj tseem pom kiag ib tug txiv neej laus tseem tab tom phua phua ib co xyoob nyob rau ntawm qhov rooj. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li mus txog ntua rau ntawm tus txiv neej ntawd. Nkauj Lig thiaj li hais kiag rau tus txiv neej laus ntawd hais tias, thov txim os yawm txiv, koj puas yog tus thawj tswv zos nyob rau ntawm lub zos no ne? Tam sim ntawd tus yawm txiv ntawd thiaj li tig ntsia kiag tuaj rau Nkauj Mim nkawd thiab hais kiag hais tias, o, neb tuaj los ob tug me ntxhais? Kuv yog kawg mas, kuv ces yog tus thawj tswv zos nyob rau ntawm lub zos no kawg. Yog hais tias neb muaj teeb meem dab tsi xav nug los kuj nug kuv tau kawg os. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li hais kiag rau tus thawj tswv zos ntawd hais tias, o, twb yog hais tias wb dhau kev los rau ntawm nej lub zos no, tsaus wb ntuj lawm es wb xav los thov chaw so nyob rau hauv nej lub zos no es puas yuav tau thiab? Tus thawj tswv zos ntawd thiaj li hais kiag hais tias, o, tau kawg los mas. Tsam neb ho xyeej xwb os, Yog hais tias neb ho tsis xyeej los kuj los so rau hauv peb lub zos no tau kawg los mas. Tam sim ntawd ces tus thawj tswv zos ntawd thiaj li coj kiag Nkauj Lig thiab Nkauj Mim nkawd mus txog ntua rau ntawm ib lub tsev. Tus thawj tswv zos ntawd thiaj li hais kiag rau Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd hais tias, nyob rau hmo no ces neb so rau ntawm lub tsev no. Lub tsev no ces peb yeej npaj los rau cov neeg uas dhau kev los rau ntawm peb lub zos no xwb. Nyob rau ntawm peb lub zos no yeej muaj neeg dhau kev mus mus los los, thiab yeej los thov chaw so nyob rau hauv peb lub zos no tas li. Yog li ntawd cov niam txiv laj mej pej xeem thiab peb sawv daws thiaj li tau npaj lub tsev no los rau cov neeg uas dhau kev thiaj tau so nyob rau ntawm peb lub zos no. Thaum uas tus thawj tswv zos coj kiag Nkauj Lig nkawd los txog ntua rau ntawm lub tsev ntawd tag, tus thawj tswv zos thiaj li hais rau Nkauj Lig nkawd hais tias, neb kav tsij so nyob rau ntawm no ua ntej, tib pliag tsaus ntuj ua tau zaub mov siav, kuv mam li kom me nyuam yaus nqa me ntsis zaub me ntsis mov tuaj rau neb noj. Yog li ntawd nyob rau hmo no ces Nkauj Lig thiab Nkauj Mim nkawd kuj tau los so nyob rau ntawm lub zos no. Nkauj Mim thiaj li hais kiag rau Nkauj Lig hais tias, nyob rau peb sab teb chaws no nws muaj txoj kev kub ntxhov tas li xwb. Koj xav hais tias koj puas yuav muaj peev xwm los ua tau ib tug huab tais, los coj cov niam txiv laj mej pej xeem thiab coj lub teb chaws kom rov qab mus zoo li qub? Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li hais kiag rau Nkauj Mim hais tias, kuv tsuas yog ib tug neeg nyob qhov ub dhau qhov no, nyob qhov no ib pliag ho mus nyob qhov tod tib pliag, tsuas yog ib tug neeg dog dig li qhov uas koj paub no xwb, yeej tsis yog ib tug ntxhais huab tais li qhov uas koj tau hais kiag li os. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li hais kiag hais tias, lub sij hawm uas muaj txoj kev kub ntxhov zoo li ntawm no, tej ces huab tais uas tiag tiag ces nws tsuas yuav tshuav koj tib leeg lawm xwb. Kuv ntseeg hais tias koj yuav tsum ua tau Nkauj Lig. Nkauj Lig thiaj li hais kiag rau Nkauj Mim hais tias, ntawm koj ces nws tsuas yog yav tag lawm xwb os. Txhob muab lub neej yav tag coj los xav lawm, nws tsuas yog ib vuag dua ntawm kuv lub neej lawm xwb. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li hais kiag hais tias, koj tus kheej yeej yog tsev neeg huab tais, txawm li cas los koj yeej tseem yog tsev neeg huab tais, txawm li cas los koj yeej tseem yog caj ces huab tais. Nws yeej yuav hloov li koj hais tsis tau kiag li. Nkauj Lig thiaj li hais kiag rau Nkauj Mim hais tias, tsis txhob xav tau tej yam uas ruam ruam li ntawm koj ntau lawm os. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li hais kiag hais tias, kuv ntseeg hais tias koj yuav tsum ua kom tau, yuav tsum ua kom tau ib tug huab tais uas zoo. Kuv txaus siab yuav muab kuv txoj sia no los tiv thaiv koj, thiab yuav tsum coj koj tawm kom tau ntawm sab qaum teb no mus rau sab qab teb, yuav tsis pub kom muaj teeb meem dab tsi rau koj kiag li. Los rau hnub tshiab tawm tuaj kiag xwb os. Nkauj Lig thiaj li rov qab mus txog ntua rau ntawm tus thawj tswv zos lub tsev, thiab mus nug kiag tus thawj tswv zos hais tias, nej lub zos no nws nyob rau qhov twg tiag, thiab txoj ncauj ke uas yuav tig mus rau sab qab teb nws ho nyob rau qhov twg? Tam sim ntawd tus thawj tswv zos thiaj li hais kiag rau Nkauj Lig hais tias, txoj kev uas mus rau sab qab teb ces yog txoj kev nyob puag nram peb qab zog nrad. Yog hais tias neb yuav mus rau sab qab teb no ces neb taug txoj kev ntawd mus ncaj qha xwb, neb mus tsis deb xwb ces nws twb txog ciam teb lawm. Peb lub zos no ces nws nyob rau sab qaum teb, nyob ze ze rau ntawm ciam teb sab qab teb ntawd xwb. Thaum uas Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd paub kiag li ntawd, ces nkawd thiaj li npaj sawv kev mus. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li hais rau Nkauj Lig hais tias, wb yuav tsum tau hloov wb ob tug kheej tso, vim hais tias txoj kev uas yuav mus rau sab qab teb no, nws yog ib txoj kev uas txhom sij kawg nkaus li. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li muab kiag ib ce khaub ncaws txiv neej rau Nkauj Lig, kom Nkauj Lig cia li hloov nws tus kheej los ua ib tug txiv neej. Vim hais tias txoj kev mus rau sab qab teb ntawd, lawv yuav ua kev caij nruj heev li. Yog li ntawd nkawd yuav tsum tau npog nkawd ob tug kheej, tsis li ntawd nkawd yuav mus tsis dhau. Thaum uas Nkauj Lig tau hnav kiag cev khaub ncaws txiv neej ntawd tag, ces nws kuj tau ua kiag nws tus kheej zoo tib yam nkaus li ib tug txiv neej. Ces Nkauj Lig thiab Nkauj Mim nkawd thiaj li sawv kev tsees zoo tib yam nkaus li ib khub niam txiv uas tseem tab tom tawm tuaj mus ua hauj lwm, taug kev tsees los mus rau sab qab teb lawm. Thaum uas Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd los txog ntua rau ntawm ib lub zos, txoj kev uas yuav nkag mus rau hauv lub zos no, nws kuj tau muaj tub rog zov yam coob kawg nkaus. Tam sim ntawd thiaj li muaj kiag ib tug tub rog los thaiv kiag Nkauj Mim nkawd hauv ntej. Tus tub rog ntawd thiaj li hais kiag rau Nkauj Mim nkawd hais tias yog nkawd yuav mus ua dab tsi. Nkauj Mim thiaj li hais kiag hais tias yog nkawd ib niam txiv ntawd yuav tuaj mus yuav ntaub yuav xov thiab ua lag luam nyob rau hauv lawv lub zos hauv xwb. Tam sim ntawd cov tub rog ntawd thiaj li saib saib tuaj mus rau Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd. Lawv kuj twv tsis tau hais tias Nkauj Lig yog ib tug poj niam, vim rau qhov hais tias lawv ntsia ces Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd yog ib khub niam txiv, zoo li qhov uas Nkauj Mim tau hais tag nrho los ntawd xwb. Ces cov tub rog ntawd thiaj li tau tso kiag Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd nkag kiag los mus rau hauv lub zos ntawd. Thaum uas Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd los txog ntua rau hauv lub zos no, tseem pom muaj tib co tub rog tseem tab tom muaj ib co neeg ntaus thiab khi cuag dab tsi. Nkauj Mim thiaj li hais kiag rau Nkauj Lig hais tias tsis txhob mus xav txog dab tsi kiag li, Cov tub rog uas nyob rau ntawm lub zos no los yus saib neeg zoo heev li. Lawv tseem tab tom nrhiav cov tub rog uas tuaj sab qab teb tuaj. Yog hais tias leej twg txawv txav ces lawv yuav tsum muab ntes muab khi muab ntaus zoo li ntawm no. Yog li ntawd kav tsij nyob twj ywm xwb tsis txhob ua tej yam dab tsi txawv txav. Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd kuj tseem los los dhau plaws ntawm lub zos no los mus lawm thiab. Nkawd kuj los los ib hnub tsaus ntuj ntais txog ntua rau ntawm ib thaj chaw, ces nws kuj tsaus ntuj lawm thiab. Nkauj Mim thiaj li hais rau Nkauj Lig hais tias, wb twb tawm dhau ntawm lub zos no los mus lawm, txij qhov no nrad ces wb mus tsis deb xwb twb txog ciam teb lawm. Yog li ntawd twb tsaus ntuj lawm ces nyob rau hmo no wb so nyob rau ntawm lub hav zoov no ib hmos tso, tag kis ntawd wb mam li sawv kev tuaj mus ntxiv. Tam sim ntawd ces Nkauj Lig thiaj li muab kiag nws rab ntaj txo pov rhees ntawm av, thiab tseem tab tom mus sua sua tib co taws no tso kiag tau ib pawg. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li muab kiag Nkauj Lig rab ntaj rho kiag coj los saib. Thaum uas Nkauj Mim rho kiag rab ntaj ntawm lub hnab ntawd, hnov kiag lub suab nrov seeb nrov nkoov zis mus rau puag tom qhov ntsej. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li muab kiag Nkauj Lig rab ntaj ntawd coj los sim nws cov tus ntsuj uas thaum ntawd nws tau kawm nyob rau tom lub zos Dej Ntxhee. Nkauj Mim sim kiag nws cov tus ntsuj txog kiag li ntawm peb plaub nkaug ntaj xwb, ua rau tej nplooj qhua uas nyob hauv av ces ya cuag dab tsi. Tam sim ntawd Nkauj Lig mam li tig ntsia kiag tuaj mus rau pem Nkauj Mim, pom Nkauj Mim tseem tab tom xyaum nws cov tus ntsuj. Nkauj Mim nws thiaj li xyaum txog ntua li ntawm xya yim nkaug ntaj. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li txiav kiag nws rab ntaj tuaj mus rau tom ib tsob ntoo uas luaj nkaus tib neeg, tib teb ua rau tsob ntoo ntawd tu nrho. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li nqa kiag tau cov taws los txog ntua rau ntawm Nkauj Mim. Nkauj Mim thiaj li hais kiag rau Nkauj Lig hais tias, koj rab ntaj no nws tsis yog ib rab ntaj uas dog dig kiag li, ua lwm rab ntaj yuav los piv tau. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li hais kiag rau Nkauj Mim hais tias, qhov tseeb koj los kuj yog ib tug neeg uas muaj zoo tus ntsuj thiab los sav. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li luag luag thiab hais rau Nkauj Lig hais tias, txawm hais tias yuav muaj zoo tus ntsuj npaum li cas los yeej tsis cuag koj kiag li os. Cav cuag hais tias tus ntxhais huab tais nyob rau sab qaum teb, lawv twb cav hais tias yog ib tug neeg uas muaj tus ntsuj tshaj plaws li, nws twb tseem tsis muaj peev xwm yuav ntes tau koj. Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd thiaj li luag luag thiab rov qab los mus zaum rov tau tib lub cub tawg ncho pab pub pauv. Nyob rau zaum no saib zoo li Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd kuj yuav sib raug tau zoo dua qub lawm. Los rau hnub tshiab tawm plaws tuaj xwb os, hnov suab kab suab noog quaj kho siab zis rau puag tim tej. Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd kuj sawv kev tsees los mus rau sab qab teb lawm. Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd kuj tseem los los txog ntua rau ntawm ib lub ntsej tiaj. Tam sim ntawd Nkauj Lig txawm hnov tau kiag hais tias, nyob rau ntawm thaj chaw ntawd zoo nkaus li nws txawv txawv kawg nkaus li. Ua cas tam sim ntawd Nkauj Lig txawm hnov kiag dab tsi nrov fwj sab nram nkawd qab tuaj. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li muab kiag Nkauj Mim thawb nrov poog rau sab tod. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li tib plhaw kiv kiag ib ntxees tawb ntua rau sab pem, pom tib tug xub nees ya nrov fwj tuaj dhau plaws ntawm nkawd kis nrab ntawd, mus teb rau ib tug ntoo tawg tag nrho, pom txhais ntoo ces ya txawv cuag dab tsi. Tam sim ntawd thiaj li muaj kiag ib pab neeg hnav ces zam dub, muaj li ntawm xya yim leej los vij vog tag nrho Nkauj Lig thiab Nkauj Mim nkawd. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd tos nco xwb twb rov qab nrov fwj sab nrad tuaj. Nkawd mam li tig ntsia kiag ua cas pom ob tug xub nees ces ya ceev li ceev tuaj. Nkawd thiaj li tib zam dhau plaws, ob tug xub nees ntawd ya mus teb rau ob tug ntoo, ua rau ob tug ntoo ntawd tawg txawm txuas. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li muab kiag nws rab ntaj pov rhees mus rau Nkauj Mim, thiab hais kiag rau Nkauj Mim hais tias saib xyuas koj tus kheej kom zoo thiab. Tam sim ntawd cov tub rog ntawd thiaj li rho hlo lawv cov ntaj thiab dhia kiag tuaj nrog Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd sib tawm tsam. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li rho hlo Nkauj Lig rab ntaj thiab los nrog kiag li ntawm plaub tsib leej sib tawm tsam. Ho li ntawd Nkauj Lig thiaj li muaj kiag li ntawm tsib rau leej tub rog los vij vog Nkauj Lig thiab. Tam sim ntawd thiaj li muaj kiag ib tug tub rog nws txiav kiag nws rab ntaj tuaj rau ntawm Nkauj Lig. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li tib zam ntaus nws lub nrig tib teg nrov phooj rau tus tub rog ntawd, ua rau nws thim kiag li ob peb dag rau sab tod. Tam sim ntawd ib tug uas nyob sab pem nws thiaj li tib txiav kiag nws rab ntaj tuaj rau ntawm Nkauj Lig. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li tib khoov ua rau rab ntaj ntawd dhau plaws ntawm Nkauj Lig rau sab nrad. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li tib nrig ua rau tus tub rog ntawd fee hlo rau sab tod. Tam sim ntawd ces ib tug nyob sab tod nws twb nkaug kiag nws tus hmuv tuaj rau ntawm Nkauj Lig. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li tib zam xuas nws sab tes xis tuav tau nkaus tus hmuv ntawd. Nws thiaj li xuas kiag nws sab tes lauj ntaus tib teg nrov phooj rau tus tub rog ntawd, ua rau tus tub rog ntawd cia li thim kiag ob peb dag rau sab tod. Tam sim ntawd ib tug uas nyob sab pem nws thiaj li rov qab nkaug kiag nws rab ntaj tuaj rau ntawm Nkauj Lig. Tam sim ntawd Nkauj Lig thiaj li tib zam tuav tau nkaus nws sab tes, muab nws qhau nrov poog rau hauv av. Tam sim ntawd ib tug thiaj li tib plhaw tsa hlo nws rab ntaj, Nkauj Lis thiaj li sawv tsees los nplawm nws sab ko taw tib teg nrov phooj rau ntawm tus tub rog ntawd ib sab ntsej muag, ua rau nws ya nrov poog sab tod ncho pa lug. Tam sim ntawd tus tub rog uas nqa tus hmuv thiaj li rov qab tib plhaw nkaus kiag nws tus hmuv tuaj rau tom Nkauj Lis dua. Tam sim ntawd Nkauj Lis thiaj li tib zam tuav tau nkaus tus tub rog ntawd tus hmuv. Tam sim ntawd Nkauj Lis tos nco xwb nrov fij fwj sab nrad tuaj. Tam sim ntawd Nkauj Lis thiaj li tib plhaw kiv kiag ib ntxees txawb ntua rau sab pem. Tam sim ntawd cov xub hneev ntawd ces nrov ntshiab ntshiab ua rau cov tub rog li ntawm ob peb leeg ntawd tuag tag nrho. Tam sim ntawd Nkauj Lis mam li tig ntsia kiag tuaj mus rau sab nrad, pom tus ntxhais huab tais Seev Yees thiab ib tug tub rog uas tua hneev tas zog tuaj rau pem Nkauj Lis. Ntxhais huab tais Seev Yees nws saib kiag nws cov tub rog tuag tag nrho lawm, nws thiaj li rho hlo nws rab ntaj thiab khiav sa lam tuaj rau pem Nkauj Lis. Tam sim ntawd Nkauj Lis thiaj li xuas kiag nws sab ko taw, xuas kiag tus hmuv uas nyob av nrov fwj los tuav kiag ntawm tes, thiab dhia sa lam tuaj rau tom ntxhais huab tais Seev Yees. Thaum uas nkawd khiav tuaj txog ntua li ntawm ob peb dag ntawd, tam sim ntawd Seev Yees thiaj li tib txiav rab ntaj nram no tuaj. Nkauj Lis thiaj li tib khoov nyom kiag nws lub duav ua rau Seev Yees dhau plaws rau sab pem, ho Nkauj Lis dhau plaws rau sab nrad. Seev Yees thiaj li tig kiag los tua kiag nws ib rab chais ya nrov fwj tuaj rau nram Nkauj Lis. Nkauj Lis thiaj li tib zam dhau plaws. Thaum Nkauj Lis tig kiag rov qab los xwb, Seev Yees nws twb nkaug kiag nws rab ntaj tuaj txog ntua rau ntawm Nkauj Lis. Nkauj Lis thiaj li muab kiag nws tus hmuv coj los thaiv nrov nrheeb. Ua cas tam sim ntawd Nkauj Lis mam li ntsia kiag sab nrad, pom tib tug xub hneev ya ceev ceev nrov fwj sab nrad tuaj. Tam sim ntawd Nkauj Lis thiaj li muab kiag nws tus hmuv tib teb ua rau ntxhais huab tais Seev Yees rab ntaj npleem plaws rau sab tod. Nkauj Lis thiaj li tib plhaw kiv kiag ib ntxees, tus xub hneev ntawd tuaj ceev dhau ces teb tshiav kiag ntawm Nkauj Lis sab plhu to ntshua ib kab. Tus xub hneev ntawd mus teb rau ib tug ntoo luaj nkaus ncej puab, ua rau tus ntoo ntawd tawg tag nrho. Tam sim ntawd ces ntxhais huab tais Seev Yees twb tib plhaw txiav kiag nws rab ntaj sab tod tuaj rau tom Nkauj Lis lawm thiab. Tam sim ntawd Nkauj Lis thiaj li tib khoov ua rau Seev Yees rab ntaj cwm npliaj ntawm Nkauj Lis nraub qaum dhau plaws rau sab nrad. Thaum Nkauj Lis tig kiag los xwb, Seev Yees twb tib txiav kiag nws rab ntaj tuaj rau hauv Nkauj Lis ko taw. Tam sim ntawd Nkauj Lis thiaj li tib plhaw kiv kiag ib ntxees dhau plaws ntxhais huab tais Seev Yees rau sab pem. Thaum Seev Yees tig kiag rov qab los xwb, Nkauj Lis twb nkaug nws tus hmuv tib teb ntawm Seev Yees sab xub pwg tshaj plaws sab tod. Tam sim ntawd Nkauj Lis thiaj li rho hlo nws tus hmuv thiab tua tib teg nrov phooj rau ntawm Seev Yees hauv siab, ua rau Seev Yees ya nrov poog sab tod. Tam sim ntawd Seev Yees thiaj li muab kiag nws sab tes xis los pom kiag nws sab xub pwg, pom ntshav ces ntws liab vog. Tam sim ntawd Nkauj Lis thiaj li tib plhaw tom no tuaj xuas nws tus hmuv nplawm tib teg nrov fwj tuaj rau tom Seev Yees. Tam sim ntawd Seev Yees thiaj li tib plhaw rau pem ntej, Nkauj Lis tus hmuv nrov phooj rau ntawm thaj chaw uas Seev Yees nyob ntawd ncho pa lug. Thaum Nkauj Lis tsa kiag qhov muag ntsia kiag mus rau pem Seev Yees, Seev Yees twb tua kiag li plaub tsib rab chais ya nrov fij fwj tuaj rau nram Nkauj Lis. Tam sim ntawd ze dhau lawm, Nkauj Lis thiaj li xuas kiag nws tus hmuv los thaiv teb ib rab chais nrov nrheeb, ua rau ib rab npleem plaws teb ntsia nkaus rau tim ib tug ntoo, ho ib rab ces teb ntsia nkaus ntawm Nkauj Lis xub pwg, ua rau Nkauj Lis thim kiag li ob peb dag rau sab nrad. Tam sim ntawd Seev Yees saib kiag ntshe yuav tsis tau lawm, Seev Yees thiaj li khiav kiag mus lawm. Tam sim ntawd Nkauj Lis hnov mob kiag ntawm nws hauv siab ob peb teg, ua rau Nkauj Lis txhom caug ntua. Ua cas tam sim ntawd Nkauj Lis tos nco xwb, pom kiag ib tug xub hneev ya nrov fwj sab nrad tuaj ceev li ceev tuaj rau pem Nkauj Lis. Tam sim ntawd Nkauj Lis mam tig ntsia kiag mus, ua cas tus xub hneev ntawd ces twb tuaj txog ze li ze lawm, ntshe Nkauj Lis yeej yuav zam tsis dhau kiag li lawm. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li tib thawb ua rau Nkauj Lis fee hlo rau sab tod. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li muab kiag Nkauj Lis rab ntaj coj los thaiv nrov nrheeb tawv zim liab vog. Tam sim ntawd tus xub hneev ntawd muaj zog dhau lawm ua rau Nkauj Mim ya nrov phooj rau tim ib tsob ntoo, poob nrov poog los rau hauv av. Nkauj Mim ces sawv tsis tau li lawm. Tam sim ntawd Nkauj Lis thiaj li sawv tsees los, muab kiag rab chais uas ntsia ntawm nws xub pwg rho los pov kiag hauv av. Tam sim ntawd Nkauj Lis thiaj li muab kiag nws tus hmuv taw kiag tuaj rau tom tus txiv neej uas tua tua xub hneev tuaj rau Nkauj Lis thiab Nkauj Mim nkawd. Tam sim ntawd tus txiv neej ntawd thiaj li muab kiag nws rau tug xub hneev rub kiag thiab taw kiag tuaj rau tom Nkauj Lis. Nkauj Lis thiaj li ntog nkaus nws tus hmuv thiab khiav sa lam tuaj rau tom tus txiv neej ntawd. Thaum uas Nkauj Lis khiav tuaj txog ntua li ntawm tsib rau dag rau sab tom no, tus txiv neej ntawd nws thiaj li rub kiag nws rau tug xub hneev tso plhuav ya nrov fij fwj tuaj rau tom Nkauj Lis. Nkauj Lis thiaj li tib plhaw ntswj thiab kiv pes lees dhau plaws tus txiv neej ntawd rau sab pem, ua rau tus txiv neej ntawd rab hneev tu nrho ob toom, thiab pom nws taub hau cia li poob nrov poog rau av tuag kiag. Nkauj Lis thiaj li maj mam los txog ntua rau ntawm Nkauj Mim. Nkauj Mim thiaj li mam peem peem nws tus kheej sawv tau kiag los. Nkauj Lis thiaj li hais kiag rau Nkauj Mim hais tias, Koj puas ua li cas? Nkauj Mim thiaj li hais kiag hais tias, Kuv tsis ua li cas, tsuas yog raug mob me ntsis xwb. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li hais kiag rau Nkauj Lis hais tias, Wb twb los txog rau ntawm ciam teb lawm, qhov no mus rau puag tom lub nroog Paj Hmab ces mus tsis deb xwb ces kuj txog lawm thiab. Yog hais tias wb mus ceev ces li ntawm ob hnub xwb ces wb mus txog lawm. Yog hais tias wb mus qeeb ces li ntawm tsib rau hnub ntawd wb thiaj li mam mus txog. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li hais rau Mus Ntxiv hais tias, tsim nyog tiag yuav tsum muaj cov tub rog nyob rau tom lub nroog Paj Hmab tuaj tos wb. Yog vim li cas thiaj li tsis muaj ib tug tub rog tuaj kiag li? Nyob rau zaum no na wb yuav luag tsis dim ntawm thaj chaw no mus tiag. Thaum uas Nkauj Mim hais li ntawd tag ces Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd kuj tseem rov qab taug kev los mus rau puag tom lub nroog Paj Hmab lawm. Ua cas thaum Nkauj Mim thiab Nkauj Lig nkawd tseem taug taug kev los ntawd, Nkauj Mim tos nco xwb nws mam li ntsia, ua cas twb tsis pom Nkauj Lig lawm. Nws mam li tib nyuag khiav mus rau tom qub qab. Nkauj Lig ces nws twb pw pheej ais rau av tsis hnov li lawm. Nkauj Mim mam li los saib kiag Nkauj Lig, ua cas ntawm Nkauj Lig lub tsho ces ntshav li ntshav xwb. Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li paub kiag hais tias Nkauj Lig rau sab lawm. Yog li ntawd nyob li ntawm ntu 18 ces kuv kuj yuav muab tham los tso tseg txij li no xwb, es peb mam li maj tos mloog nyob rau ntu 19 saib kuv yuav muab tham mus zoo li cas.